noneho ni ukuvuga ngo Kristo rero yaje mu muntu ni abazanye ikindi kintu gishasha kugira ngo dushobore gukorana na Kristo ari ryo byasezerano rishasha kuko ujya mbere yari amategeko abikwa mu isanduku amategeko abantu bambara mu gakaraza ariko noneho Kristo avuze ati isezerano rishasha nkuko tubisoma muri Yeremiya 31 ngo noneho nzoyashira mu mitima yanyu ubwo ni Kristo mu muntu noneho isezerano rishasha rero riratwereka ko bimaze gushika nubwo twabonye ko ibyagenda Imana rero mu rukundo rwayo ntiyipfuza ko hari ibintu byo kwibagirana icyatumye ibyo twagiye tubona byose ihema geranda tukabona umuntu kwagaza ari ihema geranda byose bigasura Kristo nuko nuvuga ngo bigasura Kristo yarashaka ko niba nkurunganywe nk'uburupfuye hakaza urundi nagwa rundi ruze rutahure ibyo Kristo yagombye kwigisha abantu nicyo cyatumye rero nka Aburahamu aja gutamba umwagazi w'intama nakaja gutamba umuhungu mahakaza umwagazi w'intama ibi ngo vyatumye n'abamarayika batahura ibyo kimaze cya Kristo ni hema geranda amaze kubatizwa nibwo yagiye ku gicaniro canke kubambwa bivuze ngo zangazi yazije koko twumvise ngo yavuye mu ihema geranda hera cyane aza kuba umuco w'isi aza kuba ari we umuhuza w'Imana n'abantu hanyuma umutsima w'ubugingo hanyuma arabatizwa arangije aja ku gicaniro aratambwa maze arapfa urumva nawe ko mukuza kwiwe ku isi nawe ni gwa rugendo ruvuye mu ijuru ruza mu isi ariko noneho umunyabyaha we ariko arava mu isi aja hehe mu ijuru nicyo cyatumye Abisirayeli bava muri Egiputa twabonye kwigeranya isi bakazi Kanani geranywa n'ijuru mu buryo bw'ikigereranyo kubw'ibyo rero urumva ko Yesu mukuza kurondera umunyabyaha n'ubundi yanzira yayigiriyeko wibuke kwezi umunsi w'isabato iminsi 6 ujya ukora aba ari ukoramo imirimo yawe yose ariko uwa 7 ni isabato y'Uwiteka Imana yawe ntukagire umurimo wose uwukoraho umucyo w'isabato tubahaye ikaze vandimwe muri Kristo Yesu twongeye gura ku murongo w'umucyo w'isabato nongeye kukuramutsa Uwiteka duhana umugisha amen n'undi mugisha tugize wo kwibona muri uyu mwanya mwiza wo kurambura ibyanditswe byera Imana yatwandikishije kugira ngo bitubere mu kuri kose amen ntabwo ari ubwa mbere nzanye n'uyu mutama turi kumwe muri aka kanya turi kuganira ku ihema ryeranda ariko kandi birashoboka yuko wowe ari iki kiganiro cya mbere ubonye turi kumwe musabe n'ubundi uko bisanzwe mbere yuko dutangira icyigisho cyacu n'ikiganiro abanze aturamutse atwibwire hanyuma dukomeze ikiganiro murakoze mbere reka mbanze ndakuramutse mu izina rya Yesu amen hanyuma dushimire Imana iduhuje kandi nawe ndagushimire ko washimye ko twicarana hamwe ku mucyo w'isabato hanyuma ndamutse nabo bose badukurikirana nishimiye kubana nabo hanyuma ku izina n'ubundi nitwa Ndikumana Ismael nkuko wabivuze rero ubwa mbere ariko birashoboka ko hari bashasha batari bwaje kuri ikiganiro platform umucyo w'isabato nabo ndababwira ati Imana ikomeze kubana nabo amen reka bazensenge hanyuma dukomeze ikiganiro amen senga Imana amen data turagushimye kubw'imbabazi zawe nyinshi n'urukundo rwawe rwinshi rwabanye natwe kugeza ubu bw'icyubahiro amen tugushimiye n'amahirwe waduhaye yo kwiga ukuri kw'ijambo ryawe kuri kw'iki gihe harimo n'ihame ryerekeranye n'ubutumwa bwera amen tuganira muri iki gihe wimbazwa amen noneho tugiye kurambura ibyanditswe byera ngo dusobanukirwe n'ubushake bwawe muri ryo bane natwe urushye imitima yacu ukawera mwigisha abane na buri wese uduteze amatwi ibyo dusabye mu izina rya Yesu amen ushize twaganiriye icyigisho tureba uko rya hema ry'ibonaniro Imana yabambye riri mu ijuru Imana yemeye ko riza kuba mu isi twarabibonye yuko nyine Mose yabwiwe ibyendi byari biri mu ijuru ariko tubona ko Satani yarirwanije cyane ndetse Imana ifata icyemezo cy'uko Satani adakwiriye kuguma mu ijuru aza mu isi twitegereje uko byagenze namaze kugera mu isi ko yakomeje kurwanya ubwoko bw'Imana ahereye ku babyeyi bacu ba mbere Adamu na Eva
twabonye ko uburyo Imana yaremye nabyo bifite ishusho yo mu buturo bwera. yego Tubona uko urugendo rw'abise rwo kubacungura kuva mu Egiputa bajya i Kanani, umugambi w'Imana wo kugira ngo itegure gusoza rya sezerano yasezeranye mu ngobyi ya Edeni muri Tangira igice cya 3:15 nako ariko byagenze. Imana nayo yarabahamagaye muri wa murongo w'ubuturo bwera kugeza ubwo bageze nyirizina ku musozi wa Sinayi. Imana itanga ubuturo bwera, byo twabivuzeho mbere hose. yego None se ubuturo bwari bumaze kuboneka, ubundi niki cyabukorerwagamo cy'ingenzi ngo twumve neza koko icyo bisobanuye ku nama y'agakiza? murakoze. Mu ijuru tubona ko ihema ryeranda ariyo aho Imana ibyagira, Yego. kandi twarabonye ko ari agakiza kacu gaca twisunze isomo twafunguriye ko urufunguzo rwo muri Zaburi ya 77:13 yuko inzira ari hica Yego. ku byaremwe byose. Bivuze ngo agakiza ku muntu wari we wese gaca mu ihema ryeranda. Ku Bisirayeli rero niho imihango yakorerwamo yari yo gukiza umunyabyaha, Amen. cyane cyane uhereye kuri Adamu. Ni ukuvuga ngo Adamu yari yahawe gucumita ibimazi, Yego. ariko noneho ku Bisirayeli ho kaba akarusho kuko bahawe n'inyubakwa isa n'iri mu ijuru kugira ngo bigaragare ko Yesu ari we mutabazi wacu 100%. Noneho rero ibyakorerwa mu ihema cyari igishushanyo cy'uwagira azaza ari we Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo mu ihema ryeranda mu rugo niho batangira ibimazi. Bisigura ngo Yesu mu kuza ku isi yagomba kuzopfa aje gutabara agapfira mu isi. Ni nacyo gituma burya atapfiriye Yerusalemu, Yego. kuko iyo aza gupfira Yerusalemu usomye mu bifuzo byose ngo ntiyari kuba ducunguye, kuko Yerusalemu na Edeni ni byagereranywa n'ikibanza cyeranda cyo mu ijuru. Ubwo byatumye rero ngo Yesu akuguye Yerusalemu arajanwa hari ku mugambi w'Imana, nubwo ababikoze batari babizi, kugira ngo noneho aze kuducungura. Nicyo cyatumye rero aja hirya ya Yerusalemu akajanwa i Golgota kugira ngo noneho abaje kuducungura mu by'ukuri. Rero urugo rwagereranya isi yacu hariya kwa ririya hema. Bivuze ngo Yesu nicyo cyatumye ava mu ijuru aja kuducungura rero. Hanyuma noneho ahera harakorerwa imigigwa nayo yasura Yesu Kristo, ariko mu ihema ryo mu ijuru bwabyo ahera. Rero ni ukuvuga ngo umuntu yihanira mu isi akabatizwa ari mu isi. Buriya nicyo gituma n'igikarabiro cyari ku muryango w'ihema ryeranda. Ni ukuvuga ngo iyo ni ukuvuga ngo umuntu amaze kuzana ikimazi cyangwa igitambo kigacumitwa kigashyirwa ku gicaniro, amaraso umuherezi yarayajana akayajana kuyakoresha ko imigigwa mu ihema ryeranda. Ariko aciye ku gikarabiro yabanza gukaraba kuko yabakoze amaraso. Ni ukuvuga ngo umukristo nawe iyo amaze kwakira Kristo aba yakiriye Kristo ari we kimazi kizima, kuko Yesu atagipfa. Noneho mu buryo bwo kwigereranya uyu munsi cyangwa kubera Yesu akorera mu ijuru, umuntu avyemera ari mu isi kandi akabatizwa ari mu isi. Noneho ngo iyo umaze kubatizwa ko wemeye Kristo, ivyumviro byawe biba bijyanye na Kristo bikaja mu ihema ryeranda biciye ahera bikinjira ahera cyane. None rero ku Bisirayeli rero baratanga ikimazi, hama amaraso bakinjirana mu ihema ryeranda, hanyuma bagakaraba ku gikarabiro. Twarabonye ibyacu sidabigaruka ko akinjira ahera. Noneho ibinure n'imibavu mbere na ya maraso akayajana. Ibinure babishira kuri cya cyotezo cyari hafi y'impuzu canke umwenda ukingiriza ahera n'ahera cyane, maze ubwo kwikimazi cyaba cyemewe cy'umunyabyaha wa mwotsi waduga cyane wazamuka uhagaze kikaba ikimenyetso ko ikimazi cyemewe. Ari amaraso nayo muherezi yarashobora kuyohereza ahera cyane ku buryo bw'ikigereranyo. Ni nk'ibyaha by'umunyabyaha byaba birungitswe ahera cyane, noneho byaza gukuwayo rimwe mu mwaka mu kwezi kw'indwi kugira ngo noneho basukure ihema ryeranda, nko gukura y'ibyaha byose babizana rero babishira kuri ya hene. Ntitwazivuze ko ihene zibiri, imwe yagereranya Kristo ku munsi mukuru w'impongano, iyindi ikagereranya Satani ariyo bita Azazeli, maze bakayishira ko ya myanda yose bavanya ahera cyane mu buryo bw'ibigeranyo by'ibyaha byose abantu baba bihanye muri uwo mwaka. Hanyuma bakabigereka kuri ya hene bakayiha umuntu akayohera mu bugaragwa, maze ntigaruke mu bantu ikazopfiyerera. Uko niko Satani nawe ngo Yesu amaze kwinjira ahera cyane, ariko arasuzuma imanza, azohaguruka rimwe n'ubundi azanye ibyaha by'abihanye bose
nk'uko ku isi byari bimeze, noneho abigereke kuri Satani nyir'uwayazana. Uyo nawe azoyerera mu isi imyaka igihumbi, nyuma y'imyaka igihumbi azoturirwa n'umuriro nk'uko iyo hene byari bimeze. Ni ukuvuga ngo muri kahise ku Bisirayeli byashushanya ico kintu, mugabo Kristo amaze gupfa biba bivuyeho, noneho Kristo haba hasigara ihema nyezi nuko twabibonye ryo mu ijuru rigereranya Kristo ubwiwe. Yego. Urakoze cyane, ngira ngo abaduteze amatwi bashobora kutahita babyumva neza. Tubwiye ibyakorwaga mu kwezi kw'indwi, tuzagerageza gusuzuma kalendari ya Mesiya nk'uko yahanuwe cyangwa se yavuzwe muri ibyo bitabo mu buryo bw'umwari ku gitabo cy'Abalewi ku gice cya 23. Reka twe kubyinjiramo uyu munsi kubyerekeranye na kalendari, ko tuzabyinjiramo twitonze. Murakoze. Nzi ko hari n'abantu bajya bibeshya kubyerekeranye n'isabato n'amasabato. Tuzadusuzuma neza iby'iyo kalendari, tuzamenya itandukaniro y'isabato y'umunsi wa karindwi n'andi masabato avugwa mu byanditswe byera ashingiye ku mirimo yakorerwaga mu buturo bwera. Murakoze. Iyo kalendari rero umaze kwinjiza kure cyane, aho Kristo azagaruka Satani akoherwa mu myaka igihumbi. Ubwo tuzasubira inyuma tubisuzume twitonze, turebe uko ibihe bizagenda bikurikirana. Murakoze. Ariko hari icyo bita ubuhumyi bw'ubushake kuri icyo cy'isabato, kuko mu Balewi birasobanutse neza. Hariho isabato nyezina ubwayo ari nayo baherako mbere yuko bavuga iriya minsi mikuru indwi. Noneho waje mu Bakolosayi bakakwereka rero iby'amasabato basobanura rya somo rero. Ubwo rero turamutse dusomye twifuza gutahura, Mpwema azodutahuza twereka isabato nyezina n'amasabato ubwayo. Hari amasabato yari igicucu cy'ibizaba, bishushanya Kristo. Murakoze. Hari n'isabato idusubiza inyuma mu irema, ikatwereka uko Imana yaturemye. Imwe ivuga ibizaba, indi ivuga ibyabaye. Ivuga ibyabaye rero ntabwo yigeze ikurwaho, ahubwo ayakuweho navuga ibyagombaga kuba Yesu Kristo. Nivyo iyo migigwa yose yakogwa, ubundi usomye mu gitabo imihango. Murakoze. Ugeze mu gitabo civuga butumwa ukajana mu bipfuzo bihe byose avuga ngo Yesu ku musaraba ngo yarahagaze hagati y'imigigwa cyangwa imihango yakora muri kahise n'iyindi mishasha yari igiye kuza. Nuvuga ngo iya mbere yasura Kristo, noneho imishasha nayo yasura ko Kristo amaze gupfa. Iya mbere yasura ko Kristo agiye gupfa kuzapfa, iyindi nayo yasura Kristo ko amaze gupfa. Iyo rero yasura Kristo ko agiye gupfa, iyo yaravuyeho. Ariko ngo isimburwa, musomye muri kiya gitabo kivuga butumwa havuga ngo isimburwa n'imigenzo mishasha, noneho isura ko Kristo yapfuye. Wagira imigenzo imwe n'imwe utwibutsa yagiyeho Kristo amaze gupfa? Aha navuga tunyarutse nk'ifunguro ryera. Ifunguro ryera ryabonetse yuko Kristo apfuye, kuko ubwa mbere hicwa ibikoko canke amatungo. Noneho rero Kristo acikanye ku musaraba, urazi ko ni hene canke intama, ngira ngo umuherezi yarafite yaramwiyasiriruka, kuko nayo yaribonye umucunguzi. Noneho rero Yesu Kristo usomye muri Luka 22 havuga hati igihe Yesu yabwira abigishwa muje gutegura ibya Pasika mu ijoro buri bucafatwa, aravuga ati ngo wari umunsi wo kubaga umwagazi w'intama muri Luka 22. Ariko icyo gihe ntiyabazwa, ahubwo hateguwe ibyo kunywa, umutsima na divayi, kuko Kristo ari we yaragiye ku umutsima agereranya bya bikoko. Noneho acatangiza ifunguro ryera. Noneho ngo igihe tuba turije ko cyo twibuka ko Kristo ari we mutsima w'ubugingo, ubuheze twarabivuze. Amen. Noneho ndagira ngo utwinjije mu gika gikomeye cy'isezerano rishya, utubwire mbese ibi bintu byari igishushanyo cy'ibizaba, bwari ubuhanuzi bw'ibizabaho, byasohoye bite muri Kristo Yesu? Murakoze. Ubundi iyo bavuze isezerano rishya, hariho abantu bibwira ko ari ibitabo 27 cyangwa 227 tuvuye Ikinyarwanda. Ariko mu by'ukuri isezerano rishya ni iryo Yesu yari yaravuze muri Ezekiel 3:6-5 gushika 27 yuko izotanga umutima musha, maze idushiremo Mpwemu musha, maze iduhe kugendera mu byagizwe byayo, ivyandika mu mitima yacu batakibyambara mu gakaraza n'ahandi nkuko abaherezi babigenza. Ubwo isezerano rishya rero ni Kristo mu muntu. Rero Yesu Kristo amaze gushika, nicyo cyatumye abwira muri Yohana 16 avuga ngo ndagiye ariko nzobarungikira Mpwemu yera canke umwitsa canke Mwuka wera, atuboni azohinyuza abisi, abemeza iby'icyaha n'ibyo kugororoka n'iby'amateka. Ubwo rero Mpwemu yera kuza mu muntu ni Yesu mu muntu. Noneho nukuvuga ngo Kristo rero yaje mu muntu, ni abazanye ikindi kintu gishasha kugira ngo dushobore gukorana na Kristo, ari ryo ryasezerano rishasha. Kuko ujya mbere yari amategeko abikwa mu isanduku,
amategeko abantu bambara mu gakaraza, ariko noneho Kristo avuze ati isezerano rishasha nk'uko tubisoma muri Yeremiya 31 ngo noneho nzoyashira mu mitima yanyu. Ubwo ni Kristo mu muntu noneho. Isezerano rishasha rero riratwereka ko bimaze gushika. Nubwo twabonye ko ibyagenda, Imana rero mu rukundo rwayo ntiyipfuza ko hari ibintu byo kwibagirana. Icyatumye ibyo twagiye tubona byose, ihema ryeranda, tukabona umuntu kwahagaze ari ihema ryeranda, byose bigasura Kristo, nuko nuvuga ngo bigasura Kristo. Yarashaka ko niba nkurunganywe nk'ubu rupfuye hakaza urundi, nagwa rundi ruze rutahure ibyo Kristo yagombye kwigisha abantu. Nicyo cyatumye rero nka Aburahamu aja gutamba umwagazi w'intama, nakaja gutamba umuhungu, hakaza umwagazi w'intama. Ibi ngo vyatumye n'abamarayika batahura ibyo kimaze cya Kristo n'ihema ryeranda, ngo ntibari bazi n'ingene bizogenda. None rero ngo Imana uko imyaka yagenderagenda yagumye yigisha abantu. None mu isezerano rishasha rero nayo yashizeho ibindi tudashobora no kwibagirwa, uhereye kuri ubwe bisura rya hema ryeranda, bitwibutsa ko ihema ryeranda mu ijuru rihari. Naco gituma n'ubu turiko turarivuga, kuko abantu benshi barakuvuga ngo none se ihema ryeranda rishobora kutumarira iki ubu ko abisirayeli batagihari. Nivyo ihema ryeranda twabonye ko cyari igitutu kibyari biraririye kubaho, umutumba ariko wari Kristo. Noneho rero Kristo amaze gupfa, twebwe ntitwiga ihema ryeranda nk'uko abayuda bagiga, ahubwo twiga ihema ryeranda noneho nyezina riri mu ijuru, turi bushikire ku buryo bw'impwemu, kuko tumaze kwakira Kristo nk'ikimaze kizima, noneho tukabyemera mu mubatizo. Nuvuga ngo kiriya gitabo nakubwiye ivuga butumwa cyo kigaragaza ko umubatizo nukuvuga ngo iyo umaze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza, akaba wawe, akaba mu mutima wawe, nukuvuga ngo intambo ngo ucuhabwa mpwemu yera, ngo ikimenyetso kigaragara ko wamwemeye rero ngo kimwe gikorerwa mu buryo butagaragara, ngo ariko haba hakenewe ikindi ugaragariza abantu yuko wakire Kristo mu kwemera, mu kwinjira mu mazi ukabatizwa. Ubwo rero ngo uba wemeye ko upfanye nawe ukazukana nawe mu buryo bw'impwemu. Nuvuga ngo wawizeye ko nubwo utari uhari ibyo yakoze yabikoreye muri kumwe, wari muri we nk'uko Adamu yacumuye turi muri we. Ubwo na Kristo rero nk'uwambaye umubiri wacu wawe nanje ngo tuba twemeye ko natwe twagororokeye muri we. Kubw'ibyo rero ngo Yesu nubwo yasubiye mu ijuru, hari ibyo yasize tudashobora kwibagira byerekana urukundo rwiwe, bisura ryahema ryeranda, bitwibutsa urukundo rwiwe kandi bakatwibutsa n'ihema ryeranda ko ari hagakiza kacu kari. Nico cyatumye Yesu yinjira mu ijuru, akinjira hera nkuko umuherezi yamara umwaka wose akorera hera, noneho mu kwezi kwindwi agaca yinjira hera cyane. Ni nako na Kristo rero ngo ageze mu ijuru yahitiye hera, maze igihe cyarageze nyuma y'imisi 2300 nkuko Daniel yari yarabivuze kera mu mwaka w'1844 yinjira ahera cyane, hatakozwe n'intoki z'umuntu, hakozwe n'Imana ibihe n'ibindi. None rero uravuze uti none hari ikibazo wagomba gusubiramo warubajije. Ngira ngo icyo kibazo cyo kiratahuritse. Yego. Uko ibya bindi byari ibishushanyo by'ibizaba byasohoye, kandi abantu b'Imana tuzashobora gusobanukirwa byimbitse, kuko hari ibyasohoye mu gihe cya Yesu, maze kutubwira yuko Yesu Kristo yinjiye ahera. Ibyo yasohoje ku isi ni byari mu rugo. Igicaniro cy'ibitambo Kristo yaratambwe. Icyotero bambe igikarabiro Kristo yarabatijwe, kandi Kristo yarapfuye, yapfiriye umunyabyaha. Ubwo rero ikibura no kwinjira ahera naho tuzakomeza kureba uko byagiye bigenda, kandi maze kutwibwa yuko icyo tuvuga kiruta ibindi. Ahari twasoma iryo somo Abaheburayo igice cya 8. Abaheburayo igice c'8. Muyo tuvuga yose arutwa na rimwe niri. Dufite umuherezi mukuru ameza atyo, avyagiye iburyo bw'intebe yihambaye cyane yo mu ijuru. Yego kabiri. Akorera hera no mu ihema nyakuri byashinzwe n'Uhoraho atari abantu. Amen. Mu Kinyarwanda bavuga mu byo tuvuga igikomeye cyane ni iki ngiki. Dufite umutambyi mukuru meza atyo wicaye iburyo bw'intebe y'Imana. Amen. Ibibwirizwa bishobora kubwirizwa kuruta ikindi nuko Kristo ari mu buturo bwera bwo mu ijuru. Amen. Aho asabira umunyabyaha, kandi igice cya 25 avuga ngo kuko ahoraho iteka ngo adusabire. Nicyo gituma abasha gutabara rwose abegerezwa n'Imana nawe, kuko ahoraho iteka ngo abasabire. Icyo rero nicyo gikuru tuvuga. Bivuze ngo Kristo ari mu buturo bwera bwo mu ijuru. Amen. Kandi tuzakomeza kureba uko iyo minsi yagiye ikurikirana, tumenye naho duhagaze uyu munsi, nituba dusuzuma ya kalendari ya Mesiya nkuko yatanzwe dukurikije ibyakorerwaga mu buturo bwera bwo kwisi. None ndabaza ikibazo. Ejo mu byigisho cyabanjirije iki ngiki twabonye uburyo
Edeni Imana ije kurema byakurikije umurimo w'ubuturo bwera, uko ubuturo bwera bwubatse mu ijuru. Urugendo rw'Abisirayeli narwo ni uko byagenze, ni ishusho y'ubuturo bwera rwose. icyo cyari icyigisho ku bari barindiriye ko Yesu apfa. Yego. Nuko kandi Mose nawe agiye kubaka akurikiza icyitegererezo cyo mu ijuru. Mbese kuza kwa Yesu uko bimeze gute? Umurimo wa Kristo wo umeze ute? Tugiye kureba ishusho y'ubuturo bwera, ese nta sano byo bifitanye? Murakoze. Bwa mbere ho tumenye ko umunyabyaha nawe ategerezwa gutera ziriya ngazi zitandatu, kuko nawe ateza gukurikiza ihema ryeranda riri mu ijoro. Mbere na mbere yuko dushika ku munyabyaha asanga Kristo, ni ngombwa ko turaba inzira Kristo yadutoboreye nazo ko atapfuye kuzikora ahubutse. Bivuze ngo nawe nyene ibyo yakoze byose byari ku mugambi w'ihema ryeranda, kuko mu buzima bwacu bwa misi yose, mu myizerere yacu yose, mu ijuru, mu masata acumuye, mu isi yacu, ihema ryeranda ryamara ingenzi. Kubw'ibyo rero Imana ishyira umuhati munini cyane kutwigisha ibikorerwa mu ihema ryeranda, tubyakire tuzi ko twakira Kristo. Nico gituma rero Kristo ibyo yakoze byose ntiyabikoze ahubutse, nko twabibonye no mu irema twabibonye. Rero n'ibyo Kristo yakoze mu kuza kuducungura navyo nyene ubwabyo ni igishushanyo mbonera cy'ihema ryeranda, ariko noneho hatari pirate, ahubwo ari nyakure. Noneho dufashe intambwe duhere mu ijuru, Yesu afata umwanzuro agasezera abamarayika akavuga ati ndagiye gucungura umuntu. Ingazi canke intambuko yatambutse nazo ubwazo zigereranya bya bindi byakorerwa mu ihema ryeranda, kuko Yesu yaravyagiye ku ntebe nko twabibonye iburyo bw'Imana duheje kubisoma mu Baheburayo igice 8 umurongo wa 1 n'uwa 2. Noneho tubonye ngo we yafashe umwanzuro kera nta n'umumarayika arabaho, noneho mu kuwushyira mu ngiro noneho igihe gikwiye gisohoye. No kuvuga ngo ya myaka ya mahinga 69 70 ya mahinga 62 ararindwa araheze 62 araheze, hagati igihe gikwiye gisohoye Yesu araza. Wanduze byo mu 70 amahinga 70 n'imisi 2300. Ntabwo ari byo twaje kuri uyu mwanya. Daniel igice cya 9. Yego murakoze. Noneho Yesu yahagurutse mu ijuru. Nuvuga ngo yari yicaye hejuru y'intebe y'Imana ihambaye, kuri ya ntebe y'Imana y'imbabazi. Nayo twabonye ko yari yicaye ahera cyane, kuko ari habyagi amategeko y'Imana ari. Nuvuga ngo kuri cya gishushanyo cy'ihema ryeranda twabonye ko ahera haba hari intebe y'Imana. None tubonye ngo nawe yavuye ahera cyane, intebe y'Imana iri. Araza aza mu isi, ngo aje kuba umuco w'isi. Ubwo nuvuga ngo yari cya gitereko ko matabazi. Nuvuga ngo we ntiyavuye mu rugo, ahubwo yavuye mu ijuru aza mu rugo. Yavuye ahera cyane, aza hanyuma aza mu isi. Bivuze ngo yavuye ahera cyane aja mu isi, kuko yaraje ahaguruka ahera cyane. Hariho amategeko 10 y'Imana, ariho Imana, intebe y'Imana iri, aza kuba umuco w'isi. Nuvuga ngo noneho aje kuba cya gitereko ko matabazi, ko yaraje kumurikira isi. Noneho anaje aza kuduhuza, mbere yuko umutsima w'ubugingo yaje kuduhuza isi n'iki nijoro. Nuvuga ngo bwa buryo bw'amasengesho twe dusenga twerekeje kuri Kristo canke kuri Satani, twarabonye ko ibintu ari bibiri. None Kristo we yaje kutwereka kutubera umuhuza, inzira. Noneho arangije aba umutsima w'ubugingo kuri ya meza, kandi amaze kuba ko ari we mutsima w'ubugingo, aratambuka acaraza arabatizwa. Ubwo nuvuga ngo amaze kubatizwa nibwo yagiye ku gicaniro canke kubambwa. Bivuze ngo zangazi yazije uko twumvise ngo yavuye mu ihema ryeranda ahera cyane, aza kuba umuco w'isi, aza kuba ari we umuhuza w'Imana n'abantu, hanyuma umutsima w'ubugingo, hanyuma arabatizwa, arangije aja ku gicaniro aratambwa maze arapfa. Urumva nawe ko mukuza kwiyo ku isi nawe ni gwa rugendo ruvuye mu ijuru ruza mu isi, ariko noneho umunyabyaha we ariko arava mu isi aja hehe? Mu ijuru. Nicyo cyatumye Abisirayeli bava muri Egiputa, twabonye kwigeranya isi bakazi Kanani igeranywa n'ijuru mu buryo bw'ikigereranyo. Kubw'ibyo rero urumva ko Yesu mukuza kurondera umunyabyaha n'ubundi yanzira yayigiriyeko. Hanyuma si ibyo gusa, Yesu bwiwe na hano ku isi ziriya ntambuko yarazitambutse. Noneho ubwo twabonye ko yamanutse akava hejuru akaja hasi. Noneho amaze kuja hasi akihwanya n'umunyabyaha, akabuciye bugufa akambara umubiri nk'uwo wambaye nk'uwo nambaye.
noneho nawe twabonye ko urugendo rw'umunyabyaha rwava mu isi rwipfuza ko agera mu bwami bwo mu ijuru, na Yesu aje kwimatanya natwe yagomba kutuzahura akadukura mu isi akadusubiza hehe? Mu ijuru. Nawe rero yongeye gukora urugendo noneho rwo gusura mu ijuru, atangirira hahandi araza. Nicyo cyatumye avukira mu bwato bw'inka i Betelehemu. Ubwato bw'inka bukoze impande enye nkuko na cya gicaniro cyari gikoze impande enye. Ubwo nawe rero urugendo rwiwe arutangiriye mu kuzahura umunyabyaha ahereye mu rugo, maze araza avukira i Betelehemu. Yanavukiye Yerusalemu rwagati, kuko urumva yagomba kurondera umunyabyaha. Twabonye ko atanapfiriye Yerusalemu kubera imvo y'ivyanditswe byeranda kandi ubuhanuzi ngo bushike. Noneho araza avukira mu bwato bw'inka bugereranya cya gicaniro cyari mu isi. Arakura agwiza ubwenge no gushimwa n'Imana n'abantu, ko tubisanga muri Luka 2:52. Amaze gukura yagomba gutambuka urugendo rwa kabiri, ubwo asanga Yohana mu bugaragwa aragira gute? Arabatizwa. Ubwo nuvuga ngo yari amaze kuba ntama w'Imana avukiye mu bwato, kandi yerekanye ko yaraje kuducungura azapfa ku gicaniro, hanyuma arabatizwa. Ubwo nukuvuga ngo yarageze ku gikarabiro. Arangije nawe aravuga ahinduka umutsima w'ubugingo, yavuze ati noneho muri Yohana 6 avuga ati nije mutsima w'iki? W'ubugingo. Wanashaka amaze kubatizwa yahise aja kugeragezwa mu bugaragwa. Ubwo nukuvuga ngo yaravukiye mu bwato bw'inka arabatizwa, kandi akimara kubatizwa yaciye aja kugeragezwa. Aja kugeragezwa mu butayu. Ikigeragezo cya mbere Satani yamugerageresheje kumubwira ati hindura ibuye umutsima. Urumva ko nubundi yantambuka yo mu ihema ryeranda haje mu kibazo cy'umutsima. Nukuvuga ngo ubwa mbere igicaniro yavukiye mu bwato arabatizwa, ahita ajanwa mu bugaragwa, aja kugeragezwa, ageragereshwa igeragezo cya mbere cy'iki? Cy'umutsima. Aranesha, Imana ihabwa icubahiro. Ubwo yari ko arerekana ko aho Adamu yatsindiwe Yesu agomba kuhatsindira. Nubwo yari yambaye umubiri nkatwe, munyantege nke mubiri nkatwe, noneho abatsinze ikigeragezo cy'umutsima, nubundi Satani acamujana aramubwira ati ni wapfuka mukagira gute? Ukansenga. Haje mu icyotezo cy'imibavu nacyo aragitsinda. Arangije amujana ku kigeragezo gira gatatu, amushyira ku gasonga k'umusenga, aramubwira ati amwereka itunga ryo kwisi ryose, maze aramubwira ati ni wagira gute? Mbo handitse ngo ni wikororere hasi amareka bazogera gute? Ni wikororere hasi amareka barakuramira. Arangije aramubwira ati Imana bari yuramya gusa, uje usenga Imana yonyene. Aha ni kugeragezo cya kangahe? Cya kabiri. Ariko noneho dushobora kuba tutabitondetse neza uko cya mbere no umutsima, icya kabiri nicyo cyerekeranye n'ibyanditswe, avuga ati handitswe ngo izagutegekera abamarayika. Icya gatatu noneho amwereka ubutunzi bwo mu isi, aramubwira ati nibafuka mukagira gute? Mu bisanzwe ibi bifashe gutyo ubucuritse uko Matayo yabyanditse siko Luka na Mariko babyanditse, ariko Matayo yabyanditse neza. We Yesu ageragezwa mu bugaragwa. Turi muri Matayo igice cya 4. Ubwo haranditse ngo turasoma buno Yesu aduganwa na mpwemu mu bugaragwa ku murongo wa mbere, ngo ageragezwe n'umugwanizi amaze iminsi 40 n'amajoro 40 yisonzesheje, abona gusonza. Umugeragezi aza kuri we ati ni wabura umwana w'Imana, bwira y'amabuye ahinduka imitsima. Aramwishura ati byanditswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ariko atungwa n'ijambo ry'Imana ryose riva mu kanwa k'Imana. Buno umugwanizi amujana mu gisagara cera, amuhagarika ku gatwe k'urusengero, aramubwira ati ni wabura umwana w'Imana ikororere hasi, byanditswe ngo azokuramiza abamarayika biwe, nabo bazokuramira mu maboko yabo, ngo kumbure ntutsitare kwibuye. Yesu aramubwira ati byongeye kandi handitswe ngo ntukagerageze Uhoraho Imana yawe. Umugwanizi yongera kumujana ku musozi uhagaze cyane, amwereka ubwami bwose bwo mu isi n'ubwiza bwabo, ati ibyo byose ndabiguha niwapfuka mukandamya. Matayo rero yabitondetse neza cyane akurikije ihema ryeranda. Ariko nawaje kureba mu bindi bitabo sinibuka niba ari muri Mariko canke Luka, harimo umwe asa n'uwabicuritse sinzi impamvu, ariko noneho dufashe Matayo we yabyanditse neza cyane. Abona ko igeragezo cya mbere cyari kijanye n'umutsima, icya kabiri n'amasengesho, icya gatatu noneho n'ubwiza. Nukuvuga ngo biratondetse. Niwaza gusoma neza gusanga umwe muri Matayo na Mariko hari umwe yabicuritse, ariko urutonde rwiza n'umuntu nkuko mu ihema ryeranda riri. Hanyuma rero Yesu amaze gutsinda ibyo bigeragezo byose, ngo Satani abamuretse, hanyuma
arangije ngo acaza kwigisha amategeko y'Imana imyaka 3 n'igice ahugura abigishwa no gutegura abazumwakira n'uvuga ngo yaragiye kubaha noneho amategeko y'Imana ngo yandike muri bo. Biragaragara akivayo mu gice cya 4 igice cya 5 kitubwira ikibwirizwa Kristo yabwiriye Yesu yigishiriza ku musozi kandi atwereka iby'amategeko y'Imana. Okay, kwereka ngo abahiriwe bari bo kumanuka hasi, arabwireka noneho ko amaze kurangiza biriya bigaragazo bitatu ahita aja kwigisha amategeko y'Imana. Nukuvuga ngo yaragiye mu buturo bweranda, bivuze ngo n'urugendo rwa Yesu hano ku isi rwari rugaragaza n'ubundi hema geranda n'ibyakorerwa muri byo. Nukuvuga ngo yaradutoboreye inzira y'agakiza kugira ngo natwe nitwamenya ko dukwiye kwakira Kristo Mwami n'Umukiza tukabatizwa mu buryo bw'amazi na mpwemu nkuko Yesu yabwiye Nikodemu. Ubwo tugeze ku ntambwe ya 2 maze tukaja kwiga ijambo ry'Imana ari wo mutsima w'ubugingo. Ubwo tumaze gutahura Kristo niwe tuzosenga wenyene, tuba tugiye ku cyotezo, hanyuma tuce tubitara rimurika. Ubwo natwe tuzinjira na Kristo ahera cyane muri ya majambo yigisha umutsima mweranda canke yigisha amajambo amategeko y'Imana. Ubwo azaba mu mitima yacu natwe tuba abantu b'Imana. Ubwo natwe gwa rugendo Kristo yakoze ava mu isi niko natwe tutegerezwa iyo tumwakiye nta ngazi dusimba. Ubwo tugenda umurongo ku murongo maze tugasabana na Kristo. Yesu ashimwe. Kubw'ibyo si ibyo gusa turashobora gutanga wavuze uti mbega ibitwibutsa ariko utaravaho ndagira ngo turebe icyo Kristo yaba yaravuze ku by'amategeko y'Imana. Hano turi ku mucyo w'isabato. Ese ni Yesu Kristo yigishije ku byerekeye amategeko y'Imana? Hari watubwira magambo make yo muri Matayo 5 maze kuva mu bugararwa bya bigeragezo bitweretsa hera uko byari bimeze. Ese yabwirije iki ku mategeko y'Imana? Ku murongo wa 17 nukuvuga ngo ibi byose arabisimbutse mu kwigisha yigishe n'ubundi amategeko nkuko wabivuze, kuko ngo yategerezwa gushikana abantu ahera cyane mu buryo bw'impwemu kugira ngo abereke ko ari cyo cyamuzanye, kuko ibindi yaramaze kubisimbuka ageze ku gace kanyuma ko kubana na Kristo ahera cyane mu buryo bw'impwemu. Niho rero Yesu ashitse ibyagezwe, niho yaciye atangaza rero ko yarageze igihe cyo kwingo Satani yabaye muretse gato, noneho nawe aja ku gikorwa. Aravuga rero ati ntimugire ngo ku murongo wa 17 Matayo 5 ntimugire ngo naje gusenyura ibyagezwe cyangwa amajambo y'abavugishwa n'Imana. Sinaje kubisenyura, naje kubishitsa. Haleluya. Ndababwira ukuri, gushitsa hejuru n'isi bizoviraho nta kanyuguti na kamwe canke nakazatsa bizova ku byagezwe gushika byose bizoheraherezwa. Nuko uzorenga ibwirizwa na rimwe byo muyoroshe hanyuma yayandi akigisha abantu ngo bagire batyo, mu bwami bwo mu ijuru azokwitwa muto hanyuma y'abandi, ariko yitondera akayigisha uyowe azokwitwa mukuru mu bwami bwo mu ijuru. Ariko ndababwire yuko kugoroka kwanyu nikutaruta uko abanyabwenge bivyanditswe n'abafarisayo mutazoroha mwinjira mu bwami bw'Imana bwo mu ijuru. Haleluya. Bivuze ngo ukugoroka kwacu guteza kuba ari Kristo yakuduhaye, tukaba tumeze nk'aba Kristo bagenda mu isi. Sinzi niba mvuze ngo nk'aba Kristo bagenda mu isi, nuvuga ngo tuba dufise kugoroka kwa Kristo kuba kurengeye abantu bose bo ku isi. Bamaze gutanga ko Kristo akwiye gutura mu bugingo bwacu, mu mitima yacu. Ubwo rero Kristo ni utanga amategeko, ni nawe uyaguha, ni nawe uyashobora muri wewe. Mu bundi ubu maze kuba utakiri wewe, ahubwo ari Kristo muri wewe. Ibi tubisanga muri Yesaya 55 yavuga ngo nimuze mugure mudatanze amahera. Ariko Kristo yashaka ko tugura dutanze jewe, noneho hakaza Kristo muri jewe. Noneho icyo ukora cyose ukavuga ati si jewe ni Kristo akorera muri jewe, kuko ari wabari muri wewe, noneho wahindutse inzu Kristo agomba kubamo. Icyo gihe rero amategeko ari muri wewe, nawe uba wamaze gushika mu buryo bw'impwemu. Usomye mu Banyefeso Paulo yaciye avuga ngo tuba tumaze kwicara na Kristo ahantu heraho mu ijuru. Amagambo Paulo yavuze ati nawe Kristo, ariko si jewe ndiho, nyamara si jewe uriho, ni Kristo ari muri jewe. Kristo uriho muri jewe. Amen. Ngo abantu b'Imana amagambo barayazi. Ariko hari isomo muri Matayo 5 tutarahava. Ngo 19 ni ukuzica rimwe ryo muri ayo mategeko naho ryaba ryoroshye nyuma y'ayandi, akigisha abandi kugira batyo, mu bwami bwo mu ijuru azitwa mutoya rwose. Amen. Umuntu umwe yaribashije ngo mbese kwitwa mutoya mu bwami bwo mu ijuru icyo bitwaye? Umaze kwitwa mutoya se wumva uba washitse yose? Ntabwo warinze ukandagira ukitwa muto urumva wabaye mukuru. Ariko noneho nuvuga ngo izina ry'iberezo bari hanyuma y'ayandi, bivuze ko atazona kandagira. Ngira ngo isomo ryadufasha kubyumva neza twarisanga muri Daniel, kugira ngo dufashe abantu b'Imana bibwira gutyo. Hari umuntu rwose wavuze ati amategeko y'Imana ndayumva neza, ndamaze kubyumva,
ariko kandi ndabona bitambuza kujya mu ijuru cyakora nzitwa mutoya ariko ndagira ngo mbwire uwo muntu yuko atazagerayo nyine bakomeje kuninira ubushake bw'Imana. Hari amakuru yabwiwe Berushezari Daniel igice cya 5 Berushezari igihe yari yigometse ku Mana maze ikiganza kikaza kikandika ku rusika 25 igice cya 5 haravuga ngo kankure kugereyo muri Daniel igice cya 5 igice cya 5 haragira hati soma kandi byanditswe n'ibyo ibi mene tekeru farisine kandi bisobanurwa bitya mene bisobanurwa ngo Imana ibaza imyaka umaze ku ngoma yishyira ku iherezo. Amen. Tekeri bisobanurwa ngo wapimwe mu bipimo ugaragara ko udashitse bivuze ngo wapimwe mu bipimo sanga uri mutoya abantu rero batoya reka nkomeze numve iherezo rye. Kandi peresi bisobanurwa ngo ubwami bwawe buranyazwe buhawe Abamedi n'Abaperesi. Umurongo ukurikiraho nuko Berushezari ko bambika Daniel umwenda wo muhengeri n'umukufi bizaba mu ijosi kandi ko bavuga mbaranguruye ko azaba umutware wa 3 mu bwami. Ariko iryo joro Berushezari umwami w'Abakarudaya aricwa. Wumvise ikibazo umwami Berushezari yageze nicyo niwo muntu yakubwiye amajambo yageze babwiye ngo kwitwa mutoya mu bwami bw'Imana uyu yishe mutoya maze we ntiyemera nk'uko umuntu nabatemera aravuga ngo ntacyo nubwo nabo wanyuma nkajaye n'uyu Berushezari amaze kubona ko ibintu bihindutse yamaze guhanurira ubuhanuzi ko ingoma yiwe hawa Abamedi n'Abaperesi ahubwo aje kwambika Daniel ngo nabo wa 3 mu ngoma yiyo kandi iyo ngoma yamaze kunyagwa. Uko niko abantu rero twihenda cyangwa abantu bihenda dukwiye kuva mu bujiji tukamenya ko imbere y'Imana ni 100%. Bitabaye 100% bari 0%, maze ugahindirwa hanze. Rero wifuzaga kudusobanurira noneho byimbitse gusohora k'ubuhanuzi bwagaragajwe mu ihema ryeranda mu murimo wa Kristo wo kuducungura nyirizina. Ese bihuriye hehe? Murakoze. Ngira ngo mu by'ukuri nakubwiye twabandanje tuvuga kuva dutangira ibyigisho ko nta kintu cyabaye gitunguye Imana. Yego. Imana data umwana mpwemu yera. Noneho twari tugeze ku rupfu rwa Yesu nicyo wambajije. Urupfu nyezina. Arafatwa, arakubitwa, arashinyagurirwa. Ni ibintu umukristo wese ubundi akwiye kubyiga akabyiyumvamo. Gushika ageze i Karuvari. Twabonye ubwa mbere na mbere ko Yesu kugira ngo ajane i Karuvari nabwo ari umugambi w'Imana wateguwe kera kuko atashobora gupfira i Yerusalemu. Yerusalemu hagereranywa n'itongo rya Edeni kandi akagereranya n'ihema ry'Imana mu ijuru. Bivuze ngo yategeza kujanwa hanze ya Yerusalemu kugira ngo aze kuducungura. Kuko ngo yapfira i Yerusalemu mu by'ukuri ko ari nko gupfira mu ijuru. Ni nkaho Satani yari kuba yariciye Yesu mu ijuru ko ari cyo yashaka mu gukora kudeta ariko akaza gutsindwa. None rero Yesu yagiye hanze ya Yerusalemu kugira ngo ni nkaho yavuye mu ijuru agasanga umuntu ku isi. Noneho rero Yesu arafatwa ajanwa ku musaraba. Ageze ku musaraba rero hari icyo yakorewe ku musaraba. Nivyo ni integuro Imana yabona ko ikwiye kubaho kuko abantu benshi bazabiyumvira yuko ati mbega Yesu yishwe nande. Bamwe bati yishwe n'Abayuda abandi bati yishwe ariko mu by'ukuri Yesu yishwe n'Imana ubwayo ko niyamutanze ku bwawe nanje. Ku buryo n'abantu bumva Abadiventiste bakomeza amategeko y'Imana y'imwe n'isabato. Abayuda bakaba barahambye Yesu ku wa 6 hitegurwa isabato. Bakaba bati n'ubundi mwe muri Abayuda nimwe mwishe Yesu. Ikibazo rero wakwibaza uti Yesu yishwe nande. Icyo abantu bakoze ni nko kubabaza Yesu, ni nko gushitsa ibyase ariko ubundi Imana niyo yatanze umwana wayo. Nase wavuga ngo hari umuntu yari gushikira Yesu mu by'ukuri? Ntabwo. Noneho rero twari tukomeje dusanga rero ko mu kurekura umwana wayo ngo adupfire Yesu akabyiyemeza akaza intambwe akazitera nko twabibonye. Noneho hageze ku musaraba. Ageze ku musaraba rero hari icyo yakorewe. Cyane cyane mu kubambwa kwiwe navyo nyene byakorewe. Twabonye ko umuntu nyezina Imana imurema yari izi ko Yesu azobambwa ku musaraba. Nico cyatumye Imana iha umuntu impagarike. Sinzi niba impagarike mu Kinyarwanda ari uko ahagaze nuvuga ngo arambuye amaboko n'umusaraba. Bivuze ngo Imana yeretse Adamu ko umuntu azobambwa ku musaraba. Na mbere yuko imwereka nuvuga ngo yari yaremye Adamu nk'umusaraba kuko na Yesu yari kuzofata ishusho y'umuntu akabambwa
ku musaraba. Imana n'urukundo rero. Amen. Hanyuma rero ageze ku musaraba yarambuye amaboko. Ibyakorewe Yesu ku musaraba noneho nibyo wari kurambaza twari tugeze kuko bwa mbere yerekeranije amaguru bamukubita mu musumari Yego. hariya ku maguru. Turamutse tuvuye ku maguru tujya ku mutwe n'ubundi dusanga ari ihema ryerana. Kuko ahantu hose hari bya bintu bitandatu mu ihema ryerana. Hari igicaniro, hari igikarabiro, hari imeza, hari icyotezo, hari igitereko cy'amatabaza, hari n'iki n'isandugu. Hagereranya umubiri wa Yesu naho aho yagize icyababazwa kuko ku maguru hagereranywa n'igicaniro. Uramutse uvuye ku maguru uja ku mutwe naho nyene hakubiswe umusumari. Noneho mu rubavu hahandi kuri cya gikarabiro yakubiswemwo icumu hava yiki amazi n'amaraso n'ubundi amazi aragarutse. Kandi twabonye ko ku ihema hari igikarabiro nakigereranya kandi amazi umuntu yakaraba n'ubundi amaraso yabavanye kuri cya kimazi yaba yacumise. Urumva nanone havuyemo amazi n'iki n'amaraso kandi nawe yakaraba amaraso kugira ngo amazi amwoze amaraso. Bivuze ngo Yesu nawe mu rubavu bamukubita icumu havamo amazi n'iki n'amaraso. Hanyuma arambuye ku ikiganza cy'ibubamfu bagikubita umusumari. Cya kindi yahereza abantu umutsima bahateramo umusumari n'ikiburyo bibuko hamwe hari n'ikiburyo igitereko kw'amatabaza naho noneho ku mutima nyezina ariho hagereranya iki cya cyotezo cy'imibavu. Ngo uburemere bw'ibyaha by'abihanye n'abazokwihana byose byabaye amatoni maze biremera umutima wa Yesu maze umutima uraturika. Ubundi Yesu ntiyishwe n'inkoni bamucumise, ntiyishwe n'amacumu yamukomise. Wanashaka ukurikiye iby'abantu ubushakashatsi bakora, umuntu bakubise mu misumari agapfira ku musaraba ateza kumara hagati y'iminsi 2 cyangwa 3 kuko ibisebe birajamo tetanusi hanyuma akajumira hanyuma umuntu akagera gute agapfa. Ariko Yesu yamubambye saa 3 saa 9 baracikanye. Wanashaka nicyo cyatumye baza kureba bagasanga bya bisuma byo ntibirapfa kandi navyo byabambiwe rimwe nande na Yesu. Noneho ngo babivuna amaguru ariko bageze kuri Yesu basanga yacikanye. Ntabwo rero Yesu yishwe n'ingoma cyangwa inkoni ahubwo ngo yishwe no ku mutima ushwanyutse. Nuvuga ngo kubera agahinda koma nk'iki uburemere bw'ibyaha by'abanyabyaha bihanye buramutsikamira. Mbe na Satana muja mu matwi amubwira terega naso yaguhebye kuko usomye mu bipfuzo bibe byose avuga ngo Yesu yaramanutse mu nkingi, Imana yaramanutse mu nkingi y'igicu mugabo kubera itareba icyaha n'umunyabyaha ngo yima amaso umwana wayo maze Yesu araremerwa n'uburemere bw'ibyaha byabazo uhereye kuri Adamu ushaka umuntu wanyuma maze umutima uraturika arataka ati data niki kikundekesheje maze Yesu aravuga ati wibuka ko yari amaze kuvuga ngo bibuka ugomba. Noneho umutima hahandi kuri cya cyose umutima dusengesha twemera Imana tukagira gute nawe uragira gute naho hagereranya cya cyotezo cy'imibavu maze mu mutwe ariho hagereranya isandugu nyezina. Wanashaka ubuntu bw'Imana bukamu kuko twabonye mu Baroma 8:16 ngo mwe mu Imana bwirikanya namwe mu Imana y'umuntu yuko turi abana b'Imana. Bivuze ngo umutwe ni isandugu ubika amabanga y'Imana, ubika amateko y'Imana mu bwenge bwacu. Noneho naho yahambitswe iki urugori rw'amahwa. Bivuze ngo bya bintu bitandatu n'ubundi bishikira he mu ihema ryerana. Nukuvuga ngo umuntu nawe yakwije Yesu nawe yakwije bya bintu bitandatu bigize ihema. Ntabwo rero bapfuye kumucumiti icumu wapfa baricumise. Niyo mpamvu abantu benshi bashobora kwibaza ati kuki batari mucumise mu kuguru cyangwa mucumite mu nda ariko bacuma mu rubavu. Nuko inama y'agakiza yateza gukwiza bya bintu bitandatu. Ni naco gituma rero kumbure tuja gusoza twerekana ko nisezerano bwaryo Bibiliya mu ihema cyangwa ibitabo 27 byanditswe Yesu amaze gupfa navyo ntibyapfuye gupangwa ngo babipanga ko babonye. Ushobora kuba utabikurikiranye cyangwa barabikurikiranye ariko navyo byose nta na kimwe cyabaye tombora kuko uramutse usomye uko Bibiliya ipanze usanga Matayo, Mariko, Luka na Yohana bivuga ibyo bivuga Yesu Kristo nk'igitambo uko byagenze gushika apfuye. Nuvuga ngo bigereranya cya gitambo cyo mu rugo. Ariko noneho uvuye mu bitabo bine uhituja mu gitabo gikurikira cyo mu byakozwe n'intumwa urabona ko huzuyemo umubatizo wa mpwemu w'amazi na mpwemu. Bivuge ngo ni cya gikarabiro. Uvuye ku bitabo bine bivuga iby'urupfu rwa Yesu uhituja kubatizwa na mpwemu amazi na mpwemu maze ukabugiye mu byakozwe n'intumwa. Kandi uvuye ku byakozwe n'intumwa ugaca utangira noneho mu Baroma uca ugenda kurukurikirane ugenda kuki
ku mutsima kuko nyezina niho twiga ubutumwa bwiza. Burya ubutumwa bwiza iyo utizi inyandiko za Pawulo burya nta butumwa bwiza uri kuriga. Niwo mutsima w'ubugingo. Uretse ko aza kwiyongera ko n'igitabo cya Yuda kiri hirya y'igitabo cy'Abaheburayo, ariko ubundi bitabo inyandiko za Pawulo zose niki ni umutsima w'ubugingo. Burya utaratahura Kristo nk'umutsima w'ubugingo umwakire mu bugingo bwawe, nuvuga ngo inyandiko za Pawulo ziba zaguciye ku ruhande. Ushobora gutahura, tuzobireba imbere kumbure, ushobora gutahura Yesu Kristo nk'ikimazi ukanabatizwa abantu benshi bagahereraho. Ibyo ntabwo ndi bubije ko muri kano kanya kumbure, ariko tuzoreba icyo Satani akora kugira ngo agwanye abantu mu isezerano rishasha, noneho kugira ngo ntibatahure inama y'agakiza. Noneho twari tugeze kuki ku masengesho, kuko tuvuye ku butumwa bwiza tukava ku meza y'imitsima tuca kugitereka ko nako ku cyotezo cy'imibavu ariyo masengesho. Twabonye ngo buri kurasenga Kristo cyangwa Satani. None rero uvuye ku nyandiko za Pawulo uhita nanone ubandanya uca ku gitabo cy'Abaheburayo, kuko nico kivuga iby'amasengesho, kikatwereka ko dusenga dukwiye kwizera Yesu Kristo ko ari umwami n'umukiza. Ubwo tuba tugeze ku cyotezo cy'umubavu. Yuko ari we dukirizamo, ari we dukwiye gusenga, ari we muhuza wacu n'Imana. Ubwo tuba tugeze ku masengesho, tugeze ku cyotezo cy'imibavu. Noneho iyo tugeze mu bitabo bya mbere bibanza byo mu byahishuriwe Yohana, tubona Yesu nk'itara gitereka ko amatabaza ndwi agenda hagati, niwe rumuri. Niwe rumuri mu bitabo mu gice cya mbere kibanza cy'ibyahishuriwe Yohana. Noneho tugaza guheruka tubona rero ahera cyane mu bitabo bisozera igitabo aribyo byo mu byahishuwe. Ubwo noneho naho tugasha tubona ko ibitabo byo mu isezerano rishasha navyo ntibyapfuye gupangwa. Mpwemu Yera niwe yatumye abipanga kugira ngo navyo byerekane Kristo kugoroka kwacu, byerekane n'ihema ryeranda, byerekane n'intambuko z'umunyabyaha, kugira ngo dushobore kugera ku gakiza. Yesu ashimwe. Dushimye Imana cyane ko yatuboye muri iki kiganiro kiduhishurira ukuri kw'Imana, ya nzira twatangiye gusuzuma twitonze, inzira y'Imana iri mu buturo bwera. Twatinze ku mibereho ya Kristo, nuko urugendo rwe rwo kuducungura rwose rwuzuza iby'Imana nabyo nkuko byahishuwe mu ihema ryera. Amen. Turarikiye abantu b'Imana cyane kugira ngo niba hari ibibazo muri kugira muri iki kiganiro muzabitwandikire muri commentaire, cyangwa se mukoreshe adresse zacu ziri muri description kugira ngo tumenye ibitumvikanye neza, kugira ngo tubigarukeho. Kandi dushimiye Mutama ukomeje kudufasha kumva uko kuri kw'ijambo ry'Imana. Bisa hari ibindi tuzakurikizaho. Murakoze. Bwa mbere yuko tugira ibyo tuzakurikizaho navyo bikomeye, turamutse tutanabishoje ntacyo byo bifashije, duteza gusoza nibura tubona ihema ryeranda, tubona noneho uko twari ko turiga ihema ryeranda. Noneho turareba izi ntambuko zitandatu zigenga umwizera nawe, kuko ateza gutambuka ze ntambuko kugira ngo asabane na Kristo mu ihema ryeranda mu ijuru. Ubwo tuzoraba ingene Satani agwanya umuntu wihana, ko nawe ateza kugenda urwo rugendo kugira ngo yemere ihema ryeranda nk'aho ariho gakiza kacu. Satani arabigwanya. Noneho turebe icyo akora ku mukristo yifuza kugenda nawe, noneho aciye no mu bantu cyane cyane mu mashengero yaguye, ingene yakoze muri kahise n'ingene yitegura gukora. Ariko nagira ngo nsoze mbanza gukosora akantu gatoya. Twigeze tuvuga ibijanye n'ingene ibigeragezo bya Yesu navyo biri ku rutonde. Noneho turacurika tuvuga tuti muri Matayo niho babicuritse urupfu rwa ibigeragezo bya Yesu. Mu nama y'agakiza bitondetse neza muri Luka igice cya 4 gusumba uko bitondetse muri Matayo, kuko ariho bahera muri Luka. Bwa mbere ho twabonye ko Yesu yavukiye mu bwato, hanyuma akabatizwa mu muvure aribwo bwato mu Kirundi, hanyuma arabatizwa. Aheje kubatizwa no kuvuga ngo tuca twinjira hera, tugasanga ko mu bigeragezo byiwe yageragejwe cya mbere ku misima, icya kabiri ku masengesho, aha turi muri Luka igice cya 4, icya gatatu kugerageza ubwiza no kugerageza Imana, nkuko itereko cy'amatabaza umuntu amaze kwaka avuye mu mwiza ari mu muco n'ahageragezwa birangira nesheje nkuko Yesu yanesheje. Hanyuma tugaca tubona rero ingene yaciye agerageza aza kwigisha iby'ubwiza bw'Imana biciye mu mategeko y'Imana, ariyo Satani yibasira.
nibyo niko ndavuga rero ati rero tuzokomeza turaba rero icyo satani akorera umunyabyaha atipfuza ko atahura iri hema ryerana kuko niho ikibazo kiri uyu munsi. Satani ntiyipfuza kumwe atashimye ko Adamu ashima atahura iby'inamagakiza ngo atahure itangiro 3:15 niko n'Abisirayeli babujije gutahura ibyo bakora kandi bafite n'ihema hagati nyezina mu byabo birangira benshi batakaye. Ni nako n'uyu munsi rero twabonye ko Yesu amaze kuducungura akadusigira ibitwibutsa inamagakiza n'ihema ryerana n'ubundi Satani agerageza gutuma tutabitahura. Noneho yabona birakomeye noneho akitabaza n'inguvu z'abahambaye canke n'ibyo abanyamadini mbere n'abari mu idini n'abari mu ishengero nyezina ubwayo arabakoresha nko yakoreshe ku bayuda rimwe na rimwe. Rero dusabwa rero gusaba mpwemu yera ngo adutahuze ibi bintu kuko n'ibintu agaciro tubiha sinzi ko tugaha agaciro gakwiriye. Dusaba Imana rero kugira ngo iduhe ububasha bwo gutahurira muri yabice kuri mpwemu yera mu izina rya Yesu. Amen. Turagushimiye kubw'iki kiganiro cyiza kidushurira inama y'agakiza. Amen. Nuko yasohejwe muri Kristo Yesu ku musaraba i Kalvari. Amen. Kandi dushimiye abadukurikira nabo ko bakomeje kubana natwe muri ibi byigisho. Amen. Dusezeranije ko tuzagaruka ngo turebe icyo Imana idushakaho mu gusobanukirwa ino ngingo n'umugambi wa Satani mu kurwanya gutahura no kwakira ibyo bintu. Yego. Reka udufashe gusoza n'isengesho. Reka dusenge. Nyene inganji Yehova izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Amen. Tugushimiye ubwenge bwawe burenze urugero n'urukundo rwawe rurenze urugero kuko mu bwenge bwawe uri kuntango ubona ibyo kumwisho kandi uri kumwisho ukabona ibyo kuntango. Ni nako n'urukundo rwawe rurengeje rwatumye urungika Yesu akaza mbere agapfa i Kalvari. Ndakwinginze rero data ngo duhumure ubwenge bwacu kandi duhimba imbaraga canke inkomezi zo kunesha ku buryo bwa mpwemu maze ngo uzudutahuze n'icyo dushaka ko kandi udutahuze n'amayeri yose ya Satani kugira ngo turi muri mpwemu tukuza imbaraga mpwemu yera dutsinde nkuko nawe watsinze biciye mu mwana wa Yesu Kristo. Turakwinginze ngo ugenderere aba bose badukurikiranye natwe ubwacu hagati yacu kugira ngo dushobore kwitegura kugusanganira. Niryo shengesho nsabira uwo unyumviriza nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen.